Bula vinaka na turaga na marama. Cauravou kei na goneyalewa kei kemuni na lai mai na vanua vakaturaga o Vanuabalavu. Au mai cakava oqo e dua na clip meu vakamacalataka e dua na italanoa ni sere. Keitou a lako yani kina na yabaki sa oti. Keitou sa qai kotona oti tiko ga na loma ni macawa oqo. Italanoa ni tou a siko yani na yabaki sa oti ena vanua vakaturaga o Vanuabalavu me lai qarava kina na cakacaka veitaba ena vuku ni dua na sere erau a lagata na veitamani. Keitou biu yani ke na mataka lailai, keitou kele yani ena oti toka na 8 na kaloko mai Vanuabalavu. Tou gole sara na vanua vakaturaga o Mavana kei na neitou icili mai Delana. Tou katalau oti, tou siro sobu mai, keitou mai sivusivu tu i Kubuco. Tou vodo ena dua na boto e yacana tiko o Nukuluve. Vakavinavinaka vakalevu na itaukei ni boto ya na solia na nona veivuke vei keitou. Keitou gole na vanua vakaturaga o Yavea. Tou lai sivusevu, tou veitaba. Tou gole sara na yavusa Mocenacagi. Tou lai sivusevu, tou veitaba. Tou sa qai gole ina yanuyanu vakaturaga mai Munia. Sa lala toka nikua. Tou laki veitaba kina. Tou laki tabaka kina na delana e rua, o Delaitovo vata kei Delana mai Tadralagi. Rau vaya tu ni rua na matasere rogo na noda vanua na gauna nikua. Tou laki tiko sara yani ena nuku mai Kerinuku. Tou lai sikova sara tu na nuku ya. Kena italanoa e talanoataka na wekaqu o qasenivuli Sekono Colaki. Ya na iotioti ni vanua era sa laki qalo kina na lewe ni yavusa vakaturaga o Munia, me ra sa biuta na nodra yanuyanu me ra vaqara bula. Talanoa mosimosi toka. Oti ya keitou sa qai gole i Susui. Oti mai Susui keitou qai gole ki Dakuiyavea me laki keitou lai tabaka na baravi totoka mai Dakuiyavea. Na vanua tale ga ya me cava tiko kina na italanoa ni sere ena baravi mai Dakuiyavea. Ni rogoca tu ni vakamacalataki tiko e dua na vosa e tu kina na gutulei. Gutulei eratou talanoataka na vica na cauravou ni Vanuabalavu na manumanu ni wasa. E dau tubu tu e Tawala. Keitou mani vakatokataka kina na drum. Ko e veitaba tiko ena neitou a laki veitaba tiko ya. Talanoa vinaka na italanoa ni sere. Vei kemuni na veiyavusa vakaturaga keitou a sikova, ni na rogoca, ni na taleitaka baleta ni cavuti kina na nomuni vanua vakaturaga. Ka sa vakanuinui ni na taleitaka. Na release tiko na noqu official YouTube channel. Ni kevaka ni na qai rogoca, ni qai yalovinaka ni qai share-taka tu yani me ra bau rogoca tale tu ga na nomuni itokani. Vakavinavinaka vei Bale Koroi kei Tumudu ni rau keu mai na kena katoni, na kena saumi, na kena laki kaburaki tale ga mai na nodrau vatavata ni veiqaravi na Tumudu Music and Media Productions. Vei kemuni mai Vanuabalavu, ia da na laki sota tale tu ga ena mua ni yabaki oqo. Sota vinaka ni da na laki sota tu ga vakaveiwekani. Me yacova na gauna da na laki sota kina, ni kei vakacegu toka mada, ni kalougata.